Governu halibur peritu sira hodi ko'alia kona-ba inovasaun no siberseguransa iha semináriu internasionál kona-ba transformasaun dijitál. Governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun realiza semináriu internasionál kona-ba transformasaun dijitál iha Sentru Konvensaun Dili, kinta-feira ne'e, ho nasaun sira husi Ázia no Austrália. Iha diskursu, Ministru Miguel Manetelu hateten, semináriu ne'e hanesan mekanizmu importante ida atu partilla hamutuk vizaun ida ba Timor-Leste nia jornada ba transformasaun dijitál no buka aprende esperiénsia husi nasaun amigu sira ne'ebé iha liu esperiénsia hanesan dijitalizasaun ho seguransa sibernétika, nune'e nasaun ne'e bele adapta. Ko'alia kona-ba dijitalizasaun, husi pasadu ne'ebá mai ita ko'alia. Mas, bom, agora ita foin atu hahú, tanba ne'e maka ita hakarak lori ita-nia belun sira, husi nasaun viziñu sira, tantu sira ASEAN nian no mós Austrália, para atu mai fahe sira-nia esperiénsia, oinsá mak sira hahú sira-nia prosesu dijitalizasaun ba sira-nia sistema, ba servisu públiku sira, no mós sira-nia seguransa sibernétika. Agora, lori sira mai para ita atu rona, i rona husi sira, sira-nia esperiénsia no sira-nia koñesimentu. Nasaun ne'ebé envolve iha ne'e, hanesan ohin ha'u-nia diskursu, iha Vietnam, Kamboja, Singapura, Indonézia no Austrália. Semináriu ne'e sei hala'o durante loron rua, nasaun sira ne'ebé partisipa hanesan Austrália sei ko'alia kona-ba siberseguransa nian, Indonézia fahe esperiénsia sira iha jestaun fibra ótika, no Kamboja ko'alia kona-ba avansu sira iha servisu eletróniku sira. Adriano Verdial, Agostinho Faluchai, GMN.